За вас во овај епизода имаме Александра Ристич, или попознато од незините машап изведби како Александра Матрикс. Како си поминавме со неа, останете да видите. Александра Матрикс на Жешкото столче, добре деле. Чао, бајде те нашла. Прв пат ли настапуваш кај нас? Да, у Скопје први пат наступам, али била сам поводом сарадње са Ханом Машич у студију код Дарка Димитрова прошле, у ствари претпрошле године. Тако да била сам ту, али ово ми е први наступ овде. Потекнуваш од Босна, живееш во Белград. Каде се чувствуваш повеќе дома? Искрено да ти кажем, не знам, ни едно и друго зависи са што е у питању, али можда ипак ми е Босна онако, да кажем, куќа, затоа што ту су сви моји и ту сам и родена и одрасла, тако да ту се осјećам као куќи, али што се тиче посла, онако Белград е, кад дојдем у Белград, осјećам се као звезда. Те знаеме како Александра Матрикс, поради бендот со кој настапуваш. Колку време си дел од него? Колку време си дел од бендот? Колега мора да ми каже, пошто нисам добро со цифрама, 7 година. Не бих рекла да е 7, али време пролази брзо. 7 година смо заедно у бенду и тоа е први бенд у коме сам почела да наступам и с нима сам до данас дан, тако да онако супер екипа, мислим да ќе јаш долго времена да пројде да наступамо заедно. Најчесто те гледаме во твоите машап изведби. Тешко ли е да се направи еден машап? Па сад није. Било е тешко на почетку. Требало ми е доста више времена, онако после кога сам веќе ушла у тај фазон, онда све иде лакше. А зависи како кој, зависи од матрице, зависи од колеге са којим пјевам, тако да како се то све слаже што се тиче техничких тих неких ствари. У суштини, оно, мене није тешко, ја волим тоа да радим, тако да није ништа тешко. Најчесто одбираш моменталните хитови што се? Па да, углавно. Да, да. По кој критериум ги одбираш своите преработки? Дали мора да е песната хит или не мора? Па углавно гледам да е нешто актуелно. Значи што се слуша и што се пушта по клубовима. Тако да нек то буде тај први критериум и да е могуќе да се што више песама уклопи ту. Значи да е матрица прилагодлива, да кажем, да више песама може лепо да се уклопи. Мада свака матрица кој го да узмем, ја најдем неки песме, извучам из нафталина неки стари песме и тоа све буде топ. Имаш една соработка со нашиот пејач Ристе Ристевски. Како се случи таа соработка? Одлично. Ристе е супер момак, стварно феноменално пева. Јас сум била одмак сам била за тоа, кога смо причале со менеджером да изаберемо некој из Македонија, јас сам одмак била за него. Така да наш мешап има скоро 10 милиона, чини ми се, на YouTube-у. И такоѓе имам још еден мешап со Јоце Панов, исто македонец. И тај мешап има преко 20 милиона на YouTube-у. Он баш супер пролази и онако, баш ми е драго што сам с тим мешаповима отворила овде тржиште и што се још увек слушају. Морам да кажам дека песната со Гасто спомина одлично. Тежок ли е тој за соработка? Па ние, ние Гасто тежок, наша е сарадња супер прошла од почетка до краја. Мислам, ми још увек сарадјуваме, наступамо заедно. Он е еден врло позитивен момак и с ним никад не е досадно, така да тоа е сигурно, али овај не е било тешко уопште. Чак е било лако због позитивна атмосфери. Енергијата ти ја споредуваат со она на Теодора Џакферовиќ. Ко гледаш ли ти тоа како ривалство? Па нисам искрено до сад чула тај комплимент, али драго ми што е тако, ер Теодора е изузетно енергична на бини. Не, уопште не гледам ни њу, ни било кој друго колегиницу као неко ривалство. Свако има свој пут, свако има свој стил и јас се трудим да ја изградим што е више могуќе тај неки свој стил. Мислим да сам га веќе доволно изградила, али да га онако пратим и мислим да то само може да буде плюс. Што нас има више, то е боље. Ја сам с Теодором се и упознала едном приликом и стварно е супер цура, не имам речи. Дали мислиш да га си подценета на српската естрада? Не. Не, искрено не мислим. Мислим чак да су ме јако, јако добро прихватили. Мислим не само
ne samo Srbija, nego mi stvarno nastupamo i evo i ovdje stvarno bili smo dosta puta i u Ohridu i dosta smo gradova prošli, da sad ja ne nabrajam, to bolje opet kolege znaju. Ali i ovdje i u Hrvatskoj i u Crnoj Gori stvarno nastupamo na sve strane. Mislim da me uopšte nisu pocijenili, čak su me onako, baš sam bila iznenađena kako su ljudi prihvatili ono što ja radim. Studiraš je psihologija. Da li možeš ta rabota da je rabotiš? Pa iskreno sad iz ove perspektive ne. Prvo mislila sam da mogu, međutim, znaš kako je, ja sam, većina ljudi upiše tu psihologiju jer misli ono pomoću drugima, pomoću sebi, međutim, jako je to teško. Ja sad vidim da je ovo moj put pjevanja i to je to, da ja uvijek budem nasmijena, da slušam tuđe probleme, slabo, teško. Da li Aleksandra je vljubena? Pa iskreno jesam. Uh-huh. I to je to, tačka. Znači si? Da, pa eto, to ću da kažem. Inače ne pričamo o tome, uvijek kažemo ono, pa možda ili nešto, evo jesam, ali svega to si. Je to, da. Imaš li omiljen makedonski izveduvač? Pa imam, da. Mislim, to še preski se podrazumijeva, naravno, kod svih nas, ili tako. Dva Bona, oni su mi top. Može mi li dočekuva mene koja soravodka s onim? Ja bih voljela, rado bih voljela, vidjet ćemo, što da ne jednog dana. Antonija Gigovska mi je isto top. Uh-huh. Eto, možda njih da izvojim. Svega za kraj imam jedan predizvik za tebe. Možeš li da zapeš nekoja pesma na makedonski? Joj! Joj, može neki drugi put. Da naučim 100%. Znaš kako ja sam perfekcionista. Uh-huh. I ja kad nešto pjevam, znači ovako, ja moram da se spremim. Uh-huh. Da ne bih slučajno nešto sad pogriješila, neki dio teksta ili ne znam šta. Dobro. Ajde, obećavam ti sljedeći put. U sljednji znači, mashup, makedonska pesma. Znači. Može. Dogovoreno. Hvala što beše moja gostinka, mislim da ga si pominav interesno. Hvala tebi puno. Čekamo povtorno u Skopje. Dogovoreno. Hvala.